Ta un oportunidat ku hopi outor rònt mundu ta ta deseá pa nan haña. Un schrijvershuis, un residensia pa un outor ta en realidat un kas, un apartamento, un bibienda kaminda ku bo por apartá bo mes for di tur, pero tur kos ku tin den bo mes bida, den bo surrounding, pa bo por konsentrá bo mes solamente riba bo skibimentu. Riba Spui, riba e libreria Atheneum, riba Spui kaminda tin tur siman un merkado di buki. Mi ta bai sinta skibi mi novela pa adulto na hulandes. Kaminda ku mi ta bai sinta naturalmente ku mi coach ku un sierto frekuensia e ta bini, pero pa mi sinta skibi. Dikon mi a menshoná awor di Spruit etcetera, pasobra ami ta un dje outornan, mi mester insentiva si. Mi tin ku haña insentiva anto mi tin ku sali. Fuera dje esei bo no por keda 24 ora riba e buki so bo ta bo ta skibié mat'é, je schrijft hem dood. Anto Dios tin espacio ku bo sali un ratu, anto di un merkado di buki asina ta tremendo, un un boekhandel Atheneum ta ta tremendo, tin un kafe ku yama Café de Zwart ku kaminda ku filosofonan ta bin sinta ei den, artistanan ta bin sinta ei den, mi por sinta skibi tambe ei den. I un kos ku mi a soña pasobra pa bo haña Pa bo bira remarke na e residencia di autor aki bo ta bo tin cu inscribi bo mes casi 2 aña adelanta. Anto bo tin cu pidi pasobra esaki ta un residencia na Amsterdam pa autor y escritornan djafoso. Mi ta riba e lista pasobra naturalmente esun cu ta paga mi pa mi haci e trabou aki ta Nederlands Letterenfonds. Bo ta duna mi un schrijvershonorarium pa mi por skibi, ta paga mi coach tambe pa mi. Anto pa nan garantisa logicamente ku e produkto final ta bon, nan a hasi posibel pa mi por a sinta den e schrijvershuis ku pa mi skibi. Dia mi a skibi Vuurwerk in mijn hoofd, tambe mi a sinta, pero mi a sinta den un vertalershuis. Esei tin tremendo otro kos. So e traduktor si ta muraya so mester tin rondó dje pa e por tradusi. Pero e outor ku ta skibi, ku ta krea, mi tin un un kas di di traha den siglo 18, mi tin un bista riba plenchi, mi tin bista riba misa ku toren ku kos, dus mi mi ta insentiva dje afos. Mi tin naturalmente un programa ku mi a traha huntu ku mi coach. Anto mi ta skibi tur dia manera ta trabou ku ta bai, mi ta kuminsá nuebe ora meinta, mi ta supos di kaba sinku or seis or, pero bo sa ku si bo ta den e drive bo ta sigui bai i tin dianan ku bo no tin e drive atòl. Anto lokual ku mi ta hasi ta ku mi ta bai bisa un di e tareanan ku mi a haña mi ta bai kada 2 dia. Ta bin un camarógrafo cu ta graba y graba mi un par di minuut pa mi papia tocante e proceso di skibimento di e 3 dianan anterior. Anto ora mi tin conta con e proceso bai, mi ta conta kico mi a sinti, mi ta conta unda mi a pega, mi ta conta unda e cos a cue, un careda cu mi di esaki tin bira desilusionnan, soñonan, e placer den skibimento, anto tambe e disfruta di e ambiente ku mi tin rondó di mi. E kushina, kaminda mi ta kushiná, mi tin 2 kamber. Mi ta durmi awe den e kamber, mi ta durmi mañana den e kamber. Por esei mi si ta skibi otro kaminda. E e kombersashonnan ku mi ku mi coach lo bo no bai tende e kombersashonnan, pasobra lo bo mira nos ta kombersá asi i por tin momento ku Nelleke ku ku ta un di outor grandinan ta bida hopi gradesido na universo ku mi tin e abilidat, mi ta tin e sueldo di haña tantu pa mi bukinan di mucha. Un di miyon autornan europeo, Sjoerd Kuyper, anto ora ki pa mi pa mi pa mi buki ta adulto, Nelleke Noordervliet, ku le por disidí bisa algu, pasobra un dje metanan ta dinter e vlog aki, pa nos duna tambe un bista den e proseso di skibimentu, pa nos por inyecta, pa nos por stimula, pa nos por laga ainda mas autor comprende uno cu e cos aki ta un cos serio. Bo ta tratando idioma, bo ta scribi un buki caminda bo ta haci un apelacion riba integridad di esun cu ta lesa, caminda bo tin cu trat'e cu respet, no tin sòru pa locual bo scribi ta bon. I e ta un proseso, un ta djawe pa mayan bo ta skibi. Tin dia bo ta dura 2, 3 dia riba un frase. Tin dia bo ta dura. Henter un dia riba un palabra. Ke men un ta asina ki yega skibi bai. Anto dikon tambe pa motibu ku ora bo ta traha ku un editorial, bo tin un redaktor. Bon ke pa redaktor ke haña e sintimentu ku bo no ta dominá bo idioma bon, bo no ta dominá skibimentu bon, bo no ke, komo outor bo no ke. Meskos ku bo ta un bailarin, bo ke pa un públiko para mira bo ta tembla, pasobra bo tin balansa. Ke men di Bo ke, bo ke pa e e trabou bo ta traha, bo ke pa e hende ku ta traha, bo ke pa e hende ku ta lesa kuné, pa nan komprendé e kos ki ta bon. Ami tin e privilegio di bai traha, ta bai bira un luna duru. Pero mi duna bo un palabra di e idea, idea titel, esei ta muhé, muhé, anto e. Otro palabra for di e werktitel ta famia. E buki aki ta asina great, e buki ta asina bunita, e buki mi tin diesinkuenta aña kuné. Pone un banda kosnan di bida, otro ta bou, etcetera. Pero awor aki mi tin e gara.